السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا مليح. اليوم راني جبت لكم كور جديد اللي هو لا فيزيولوجي دي ترون سيريبرال. دونك كيما شفتوا في لي فيديو اللي فاتوا، هاد دو فيديو الاخرانيين فيهم لاناتومي دي ترون سيريبرال. دونك ما حبيتش نخلي هاد الكور يبعد بزاف باش ندير لا فيزيولوجي تاعو. دونك خممت باش ندير لا فيزيولوجي تاعو، وعلى بالي لا فيزيولوجي تاعو تجي شويه صعيبه لي زيتيديون. دونك راح نمد لكم واش قدرت من لي زانفورماسيون، و لا ريشيرش تبقى مفتوحه اللي حاب يزيد يريشيرشي. دونك بسم الله على بركه الله نبداو بور هذا لو بلان. دونك نبداو بور une introduction. دونك les étages. Donc قلنا le tronc cérébral il est composé du mésencéphale qui m'achèvena, le mésencéphale, le pont ou bien la protubérance annulaire ou bien la protubérance ou le bulbe rachidien. Donc pour le tronc cérébral est du point de vue histologique semblable à la moelle épinière, puisqu'il est constitué d'une substance grise entourée des faisceaux de substance blanche. Donc il شبه la moelle épinière la structure histologique تاعو. Donc pour les noyaux, donc على بالنا بلي le tronc cérébral contient de différents noyaux vitaux جايين داخل le tronc cérébral. Donc نشوفوا شو هما هادو les noyaux. Le tronc cérébral comprend de nombreux noyaux, dont 10 des 12. Donc il y a 12 paires, donc il y a 12 paires de noyaux. 10 sont 12 noyaux de chaque. Donc il y a 12 noyaux, 10 sont paires. يعني كاين 10 راهم paires de chaque côté. كاين 10 على le côté droit ou 10 على le côté gauche. ou كاين 2 noyaux qui ne sont pas donc paires, ou اللي هما le noyau du nerf oculaire et le noyau olfactif. Donc نكملو des nerfs crâniens, donc ainsi que différents centres de régulation de fonctions autonomes. Donc autonome هنايا surtout dans le bulbe rachidien avec le centre cardiaque. Donc واش فيه كاع كاين des centres, كاين le centre cardiaque, le centre vasomoteur, la contraction des vaisseaux et la dilatation, كاين le centre respiratoire pour la régulation bronchique des bronches, donc pour la respiration, ou encore les centres qui génèrent les activités telles que le vomissement, donc la déglutition, الهضم comme شايفين هادو et les tremblements ce qui concerne le système extra-pyramidal. Donc نشوفوا. Donc pour le tronc cérébral comprend aussi les noyaux où se font des relais entre le cerveau et la moelle épinière. Donc on a كيما على بالكم déjà la situation تاعو هي il est situé entre le cerveau ou bien le diencéphale ou bien les deux hémisphères et la moelle épinière. Donc c'est un centre du passage de différentes informations nerveuses. Pour la moelle entre le cerveau et la moelle épinière permanente, par exemple le réflexe visuel. Donc هادو الحاجات اللي يتحكم فيهم. Le réflexe visuel هنايا la coordination du mouvement de la tête et des yeux. donc نحركوا la tête على بالكم كي نطلعوا la tête الفوق، la tête تاعنا الفوق، les yeux تاعنا رايحين يهبطوا باش يبقاو sur un même niveau horizontal. donc هذه حاجات داخلين في l'équilibration. donc كيما l'audition، donc نسمعوا حاجه على droite nous sommes obligés بلا ما نفيقوا حنايا ندوروا على droite و les yeux تاعنا ثاني يدوروا. donc هذه هي. donc pour le relais, de par sa position entre le cerveau et la moelle épinière, le tronc cérébral est le lieu de passage obligatoire de toutes les informations sensorielles, et les informations sensorielles se rendent
au cerveau. Donc les informations sensorielles اللي يجيو من la périphérie يجوزوا على le tronc cérébral باش يدخلوا le cerveau. Et pour et toute information motrice issue du cortex يعني يجيو من le cerveau ولا من les aires du cerveau. كما قلنا déjà هضرت شويه عليهم les aires de Bowman. Pour du cortex seront aux effecteurs périphériques. Donc ce qui concerne la motricité périphérique. Et أنا نهضروا على la musculature. Donc كاع أي حاجة عندها toute information nerveuse, la plupart des informations nerveuses, presque la totalité يجوزوا عليه. Donc c'est d'ailleurs principalement en bas du bulbe rachidien qu'a lieu le croisement. Donc en bas, tête le bulbe rachidien, où il y a le croisement des faisceaux issus du cortex moteur et se rend dans la moelle épinière. Point de croisement qu'on appelle décussation des pyramides. Donc هنايا واش كاين هنايا واش يصرى على هذا البلاصه هذه. دونك واش راح يصرى لي هذا واش راح يصرى هنايا. دونك لي فيسو راحين يتقلبوا. علاش دونك علاش باغ اكزومبل علاش l'hémisphère droit contrôle la partie gauche et l'inverse. Donc ce croisement explique donc bien pourquoi l'hémisphère gauche commande le côté droit et l'inverse. Donc il y a un croisement en bas du bulbe. Donc enfin, c'est au niveau du tronc cérébral que les faisceaux de substances blanches permettent de relier le cervelet au reste du système nerveux central. Donc il m'a label comme le cervelet est situé en arrière du tronc cérébral. Donc les efférences le cervelet راح يدخلوا ثاني في le tronc cérébral باش يخرجوا la périphérie. Pour le système extra-pyramidal, donc le système extra-pyramidal du tronc cérébral, donc donc c'est un système qui permet نهضروا عليه شويه برك. Donc هذا il travaille par la dopamine pour régulation de tout mouvement automatique, pour les mouvements automatiques. Donc هذا le système extra-pyramidal il va réguler les mouvements automatiques du corps. هذا ما كانوش واش لازم تعرفوا. دونك نعطيكم هنايا ان اكزامبل. دونك داخل شويه في لي باثولوجي تاع لو سيستيم اكسترا بيراميدال. دونك يكون عندنا ان ديفيسيت دو دوبامين. واش يكون عندنا ان syndrome extra pyramidal. Donc il se manifeste par une difficulté de marche et étranglement des membres. هذه اسمها la maladie de Parkinson. Donc هذه هي. Donc le système extra-pyramidal هو اللي يديرنا une régulation تاع كيفاش حنا نمشيو كيفاش باغ اكزومبل تاع لا مارش تاع لا بوستور تاع. دونك هادو هما توت حاجه متعلقه بلا ريغولاسيون. Même l'équilibre تاع le corps راهو داخل في le système extra-pyramidal. Donc le système extra-pyramidal واش فيه deux contingents, un contingent antérieur et un contingent postérieur. Pour les faisceaux كاين اللي ما يقسمهمش كاع دي contingents يمدك ديريكت لي faisceaux اللي كاينين. دونك هما كاين 4 faisceaux. دونك كاين 4 faisceaux. واش هما هادو لي faisceaux؟ دونك كاين لو فيسو فيستيبولو سبينال. هذا منين جاي؟ دونك الحاجه الاولى باش تكونوا على بالكم باش نتفهموا على حاجه برك في الاول. عندنا قلنا لو فيسو فيستيبولو سبينال. شوفوا فيستيبولو واش معناتها فيستيبول. لو فيستيبول اذا راكم شايفين وين شفناه في لاكوكلي صح. شفناه ماشي في لاكوكلي باردون. شفناه في لو سيستيم اوديتيف لاباري اوديتيف. دونك واش كاين لا كوكلي كاين في لاباري اوديتيف. واش كاين لا كوكلي كاين لو فيستيبول وكاين ثاني قلنا هذوك لي تيوب باردون لي كانو سيمي سيركولير.
Donc on a les canaux semi-circulaires ou les vestibules et formant le système d'équilibration, l'appareil qui est responsable de l'équilibre du corps humain. ياك ما ندخلوش في لي ديتاي بزاف، راهو كاين في الكور تاع الاناتومي تاع واخا ديجا راني داير لا فيزيولوجي دوديسيون، راني داير ثاني الاناتومي تاع لوغاي. دونك نكملو هنا. دونك تشوفوا كاين دي زافيرونس، كاين احنا عندنا ثاني لو نوايو فيستيبولار. شوفوا كيما راكم تقراو هنايا اوريجينير دو نوايو فيستيبولار. هذا لو نوايو فيستيبولار وين جاي في لو ترون سيريبرال. هذا جاي في لو ترون سيريبرال ياك. اشوفوا عليها مليح. كاين لو نوايو فيستيبولار. لو نوايو فيستيبولار كاين دي فيبر دي زافيرونس يجيولو من لو فيستيبول، يعني يجيو من لوغاي يجيو حتى لو نوايو فيستيبولار. لو نوايو فيستيبولار واش كاين من لو نوايو فيستيبولار. دونك واش كاين لو نوايو فيستيبولار راح يجمع كاين ان كور سيلولار فما هو اللي راح يجمع لنا ويدير يخرج لنا في الاخر كيما نقولوا ان ريزومي ولا اللي راح يروح وين في لو فيسو هذا فيستيبولو سبينال. راح يروح هذا لو فيسو فيستيبولو سبينال راح يروح لاموال سبينال. لاموال سبينال باش يروح يخرج لنا لا بيريفيري، يخرج لنا لا بيريفيري ويروح لنا لي ميسكل اكسيو باش واش يدير لنا باش يدير لنا ليكيليبر. هذه حاجه تاع الاخر. دونك واش قلنا. دونك هذا عطيت لكم والباقي كاع كيف pour le faisceau réticulo-spinal. Réticulo-spinal كيف يجي من noyau réticulé. Le noyau réticulé هذا كيف جاي au niveau donc جاي au niveau du pont. كاين le noyau réticulé pontique. هذا مكان. دونك نتوما فهموا سي تفهموا هذا. كاين دي زافيرونس يجيو من l'organe sensoriel ولا كذا يجيو حتى لو ترون سيريبرال. من لو ترون سيريبرال كاينين هذو لي فيسو تاع لو سيستيم اكسترا بيراميدال اللي راح يديروا لنا لا ريغولاسيون تاع لو كور تاع لو كور ولا لا ريغولاسيون تو سامبلومون تاع لي موفمون اوتوماتيك. دونك نعاودو هنايا. كاين لو فيسو فيستيبولو spinal et le faisceau réticulo-spinal antérieur originaire du noyau vestibulaire et de réticulé pontique. يعني le noyau réticulé pontique ont une influence sur les muscles axiaux pour la posture, يعني الوقاف, la posture et les extenseurs, يعني les muscles extenseurs. Donc هنايا هذا ما كانوا عندنا. دونك كيما نعطيكم مثلا بور هذا لو فيسو فيستيبولو سبينال قلنا بور ليكيليبر ou bien هذا destiné aux musculatures de la tête du cou pour garder un équilibre l'équilibre de la tête. هذا مكان. دونك هنايا يدخلنا في لي ميسكل تاع لو كو باش يخلي لنا لا تيت توجور ستابل. و بور لو ريتيكولو سبينال واش راح يدير لنا راح il va lutter contre la gravité. دونك راح يمسنا لي ميسكل اكسيو هادو هما. دونك يعني دو لاكس حبي هنايا واش يقصدوا بلي ميسكل اكسيو دو لاكس تاع لاكس. دونك pour le contingent postérieur فيه un faisceau rubospinal et un faisceau réticulospinal latéral. Donc pour il y a des faisceaux réticulospinal latéraux. Donc pour le rubospinal, il est originaire du noyau rouge situé dans le mésencéphale. Donc alors on a un mésencéphalique et réticulé bulbaire. Donc le noyau réticulospinal il est latéral, il est d'origine du noyau réticulé bulbaire. Donc هنايا فرق مليح بين le noyau réticulé bulbaire et le noyau réticulé pontique. هذه هي. Donc pour bulbaire عنده un faisceau جاي في le contingent postérieur. هذا le contingent postérieur ont une influence sur les muscles fléchisseurs distaux. يعني les muscles fléchisseurs distaux هنايا واش نقصدوا بهم. les muscles fléchisseurs distaux يعني تاع les membres. Donc
Donc هذا la régulation rubospinale, la régulation des mouvements des membres. هذا ما كان. Le réticulospinal واش راح يدير لنا pour un mouvement précis. يعني مثلا كي تكون تكتب لازم يديك ما ترعاش. شكون هو اللي ريسبونسابل باش يدير لك ان موفمون بريسي كيما باغ اكزومبل اليد اللي عندها ان موفمون تري بريسي. هذا ما كان. علاش لا بارتي تاعها في لو مانكلوس تكون كبيره هاد لا ريجيون، دونك عندها كار على جال لي موفمون بريسي تاعها. دونك هذا ما كان واش كاين. دونك نكملو les muscles qu'on a dessinés aux muscles fléchisseurs distaux. هذا ما كان. Pour les nerfs crâniens, donc نشوفوا les caractéristiques تاعهم. Le nerf crânien en nombre de 12 de chaque côté, donc 12 de chaque côté, au chemin à l'exception du nerf olfactif et le nerf optique qui me connaît là. Déjà les noyaux تاعهم ماهوش pair, le nerf olfactif et le nerf optique. Les nerfs crâniens sont des nerfs périphériques émergent du tronc cérébral. Leur particularité vient de leur particularité viennent de leur fonction viennent de leur fonction spécialisée et de leur origine à partir d'un noyau de cellules bien individualisées dans le tronc cérébral. Donc les nerfs crâniens, donc on a le tronc cérébral, c'est un centre d'émergence de différentes nerfs crâniens, donc هنايا كاين le noyau وراح نخرجوا les nerfs crâniens. هذا مكان. Pour ces noyaux sont petits. يعني les noyaux تاع les nerfs crâniens يكونوا صغار, sont petits et très proches les uns des autres, ce qui explique qu'une atteinte du tronc cérébral se traduira par l'atteinte de plusieurs nerfs crâniens. Chaque nerf crânien quitte la boîte crânienne à travers un trou de la base située dans la base du crâne. Donc كي تكون عندنا une atteinte au niveau du tronc cérébral راح يصير لنا بروبليم هنايا, راح تصير لنا تقدر تصير لنا une paralysie, تقدر دونك هذه حاجات بزاف يصراو هنايا راح تصير لنا بروبليم une atteinte dans des différents noyaux. donc من بعد راح نخسروا des mouvements parce que plusieurs noyaux sont déjà مسيناهم. donc هذا هو البروبلème في les atteintes du tronc cérébral. ou كما قلنا les nerfs crâniens هذو راح يخرجوا من la base du crâne par un trou. pour la représentation schématique de la partie ventrale, يعني une vue antérieure du tronc cérébral. donc اللي يحب يشوف ثاني لا فيديو تاعي تاع الاناتومي راهي كاينه, راني حطيتها ديجا. pour les nerfs crâniens, واش هما كاع les nerfs crâniens. donc نبداو من هنايا. donc هادو les fonctions تاعهم تاع chaque nerf crânien. pour le premier nerf crânien c'est le nerf olfactif, le deuxième nerf crânien c'est le nerf optique. Pour le troisième nerf crânien c'est oculomoteur commun. pour le quatrième nerf crânien c'est le pathétique, toujours qui est oculomoteur, une fonction oculomoteur. pour le cinquième nerf crânien les معروف هو les trijumeaux. pour le sixième oculomoteur, le sixième c'est oculomoteur externe ou bien abducent. Pour le septième c'est le facial, le huitième c'est cochléo-vestibulaire ou auditive. pour le neuvième nerf crânien c'est le glossopharyngien, le dixième c'est le pneumogastrique ou bien le nerf vague. pour le onzième c'est le nerf spinal. pour le douzième c'est le
c'est le nerf hypogloss. Donc هادو هما les nerfs crâniens. عندكم هنايا ثاني la fonction de chaque nerf crânien تقدروا تشوفوها ومن بعد. Pour la fonction réticulée, wesh, la fonction réticulée. La fonction réticulée s'étend sur toute la hauteur du tronc cérébral, plus exactement de la moelle allongée, يعني من le bulbe à la jonction mésocéphalo-diencéphalique. يعني جاية من le bulbe, pardon, من le bulbe حتى la jonction mésencéphalo, donc la jonction entre le mésencéphale et le diencéphale, elle est plutôt médiane, donc راهي médiane et ventrale ou bien antérieure. Déjà رانا شفنا واش هي la substance réticulée قبل في normalement رانا شايفينها قبل. معليش نكملو. Donc elle est située plutôt antérieure et médiale. La fonction réticulée est en quelque sorte homologue à la substance grise, comportant un ensemble de neurones ni sensitives ni moteurs. عندها ثاني une fonction وش هي la fonction تاعها. donc هذه هي la substance réticulée. Donc pour la formation réticulaire, on a la formation réticulée joue un rôle central important dans d'importants mécanismes physiologiques qui m'a le cycle éveil-sommeil. هي راهي responsable à le cycle éveil-sommeil, la coordination des phases d'activité corticale par le système réticulaire activateur ascendant. Donc pour ثاني la coordination motrice du contrôle postural تاع الوقف par le faisceau réticulo-spinaux, par les faisceaux réticulo-spinaux كما قلنا قبيله, responsable de l'équilibration du corps. مش هنايا اللي داخلين في les muscles axiaux pardon, pour la gestion des activités motrices oropharyngées et donc هنايا واش كاين pour la sécrétion salivaire كذا منا ثاني et oculaire en étroite collaboration avec le noyau moteur, les noyaux moteurs des nerfs crâniens. donc هذا ما كان واش فيه الكور تاع اليوم. ان شاء الله ما كنت ثقيل عليكم, على بالي طول شويه, مي هذا هو الكور. ان شاء الله تكونوا فهمتوا كلش. مديت لكم كاع واش قدرت, مديت لكم زدت لكم شي ديزانفورماسيون سورتو في لي كونتينجون تاع لو سيستيم اكسترا بيراميدال. ركزت عليهم بزاف باسكو يقدروا يتيحوا بزاف هما اللي ومام مام في السيكل ماشي مام في السيكل كلينيك ثاني حنسحقوهم باسكو كاين ثاني دي باثولوجي تاع لو سيستيم اكسترا بيراميدال. يعطيكم الصحه, على بروشين فيديو.